Hello everyone, welcome back to my channel. Tuni khoa hi, hiche kan bol lona pen hi, tarik 1 a hi, Moreh khopi a pat a, in mun nei, ahilou le, achengsa ho, gal jou a pat a potdoh a, hung kile lou ho, kouna lekha hi kasim doh nom in, hiche gampam a um ho hihen lang, hoilang a che ho hijongle, nat le sat, dammo jeh a potdoh ho tilou, in mun dalha a, Moreh a kinungle lou ho dinga, thuphon, kouna lekha hin simdoh ing katin. Moreh khopi dalha ho kouna. Achesa nisim 9 July 2024, Tuesday nikhoa HTC, CEC toh Unit 1 to 13 lamkai jouse kilolna resolution dungjuiyin anoiya bang hin thuphon ahung kinei in ahi. Number 1, akhatna, Moreh khopi sunga cheng in mun nei a gal le tol jeh a in mun le aveng sung ana dalha a, mun chom a ana potdoh jousen, ahung lhung ding nisim tarik 1 August 2024, Wednesday, masang ngeiya Moreh khopi sunga nangma in mun cheh nahin kijot diuvin thupeh khauhtah ahung kinei in ahi. Anina, koi hile alou theilou a insung kimkeiya hung kile theilou hon, naboinau kichehtah a HTC office muna, nangma tah le vengsung lamkai jaona a, nathu nahung kisei chet diu ahi. Vengsung le khopi sunga ngaichat dungjuiya panlahna thei ding le in ngah tup ding mi atam thei chana um tei ding ahi. Athumna, nisim tarik 1 August 2024, Tuesday, chan gei hi grace period ti chu khankhoa kivet phat hiding. Hiche jouva hung kile lou ho chu dan khauhtah hung kichepi ding ahitan. HTC, CEC, Central Executive Committee in khopi huhbitna dinga thutan vaihomna ahin nei jouse phunchil louva ijui cheh diuva hetsah ihiuve. Chulai chu kicheh pon thah sim utin. HTC, CEC in khopi huhbitna dinga thutan vaihomna ahin nei jouse phunchil louhela ijui cheh diu. Koiman ki-engbolna le kimudana a ilah theilou diu ahi. Gamsung le ikhopiu suhdetna dinga HTC, CEC le Unit Committee in ahin bol jouse kipah tah a imopoh nau ahi tia ikisan cheh diuvin hetsahna ahung kinei in ahi. Kaikholal Haokip, President, Hill Tribal Council, Moreh. Jackie Touthang, General Secretary, Hill Tribal Council, Moreh. Amani suikeina hi, hiche thupeh hi hung kinei ahin. Amani suikei hi HTC CEC, chule HTC Unit 1 to 13 lamkai jouse thalhenga hiche thuphon hi ahin nei u ahin. Hijeh a chu, koi hile Moreh a in mun, lou mun nei a ana dalha hon, hiche lai thupeh kinei hi, ijui cheh uva, ihi theilou nau, iche theilou nau, ajeh um jongle HTC toh kijam ana hetsah dinga, Moreh khopi jouse, chule kimvel a cheng jouse henga kahin tepna ahin, hiche kei tepna ahi vanga, athusoh pen hi, athupeh hi HTC a kon ahi ti hi, mipite hon ina het diuva kadeisah ahi. Kakipah e.